Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Ног аз бӕллицтӕ ӕххӕстгӕнӕг рӕстӕг. Кармӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ ацы бӕрӕгбонмӕ алчидӕр фенхъӕлмӕ кӕсы ӕнӕрхъӕцӕй. Уымӕн ӕмӕ нӕ уырны, цард хуыздӕрырдӕм кӕй фӕивдзӕнис, йемыдзаг кӕй уыдзӕнис алыгъуызон диссаджы цаутӕй. Фӕлӕ уӕддӕр иуыл амондджындӕр цауыл нымад цӕуы адӕймаджы фӕзынд адонимӕ. Ӕмӕ ахӕм амонд азы райдиан йӕ мидбыл фӕхудт не мбӕстаг Тедеты бинонтӕм. Уыдон банысан кодтой дывӕр бӕрӕгбон Ног аз ӕмӕ сӕ чысыл хъӕбул Аланы райгуырд. Сабийы ныййарджытӕн мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕимӕ. Ног азы райдиан ног цардӕй 2024-ӕм азы нӕ республикӕйы гуырӕн хӕдзары адонимӕ фӕзынд фыццаг саби. Уый у Тедеты бинонты ноггуырд Алан. Ногазон рӕсугъд традицимӕ гӕсгӕ гуырӕн хӕдзары пациенттӕ райстой арфӕтӕ нӕ республикӕйы президент Гаглойты Аланы номӕй. Президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл хӕсбарджын Джиоты Аэлитӕ абон гуырӕн хӕдзармӕ фӕхӕццӕ кодта президенты иууыл рӕсугъддӕр фӕндиӕгтӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ, уыдонимӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр. Фыццаджыдӕр фӕуазӕг сты ацы аз фыццаг чи райгуырд, уыцы чысыл саби Тедеты Аланы мад Тасойты Ниномӕ. Как новому гражданину Республики Южная Осетия от имени президента вам такой подарочек. Да. И мы желаем, а у вас это первый ребенок? Второй, первый, Да. 12 года. Ну вот мы вам желаем счастья. Ангел-хранитель пусть бережет вашего прекрасного малыша. Будьте в здравии. И чтобы в Южной Осетии вот такие прекрасные мамаши были бы всегда счастливы и могли бы родить еще больше детей для того, чтобы Южная Осетия пополнялась бы. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ ноггуырдмӕ хъуыд уӕлдай медицинон хъусдард. Ныридӕгӕн саби уавӕр у хорз ӕмӕ сӕ ввахс рӕстӕджы афысдзысты хӕдзармӕ. Новый гражданин Республики Южная Осетия. Алан. Родился оперативным путем. Вторая беременность, вторые оперативные роды. Маловесный. Доношенный, но маловесный. Но на сегодня у него динамика положительная. Гуырӕн хӕдзармӕ бабӕрӕг кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Джыккайты Томас дӕр ӕмӕ цымыдис кодта сӕ ноггуырд сабитимӕ ам цы ныййарджытӕ ис, уыдон уавӕрмӕ. Раарфӕ сын кодта ног азы ӕрбалӕуды цытӕн ӕмӕ сӕ сбуц кодта лӕвӕрттӕй. Ӕнӕнизмӕ тыхджын куыд уой, фидаргӕн куыд уой. Мӕ Ирыстоны ном хорз хорз хъуыддӕгтӕй размӕ куыд кӕна. Ӕхсӕвон махӕн дӕр хорз. Ныридӕгӕн гуырӕн хӕдзары ис ӕртӕ саби. Уыдонӕй дыууӕ, Вероникӕ ӕмӕ Арсӕг, райгуырдысты ацӕугӕ азы 30 декабры. Уыдон дӕр ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззадысты президенты ӕрдыгӕй. Сабитӕ сты гуырӕн хӕдзары дохтырты иудадзыг хъусдарды бын. С Новым годом вас! С новым счастьем поздравляю! Кто у вас? Мальчик, как назвали его? Арсек. Очень красивое имя. Четвертый ребенок. Четвертый, ну, многодетная мама. От имени президента вам подарочек, пожалуйста. И дай Бог, чтобы ваши детки росли в здравии, чтобы вы радовались за них. И самое главное, чтобы у нас был мир. Поздравляем вас еще раз. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕрӕгбонмӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ куыстой ӕрвылбонон режимы ӕмӕ сӕ пациенттӕн бакодтой ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс. С Новым годом вас поздравляю! Это вам букетики нашим прекрасным, красивым девушкам. Передайте, пожалуйста, своему коллективу. Спасибо за ваш благородный труд. Всегда во все времена, и военное время, тяжелые времена, вы носите, вы всегда были на страже, так сказать, вы ответственны за жизнь наших детей, наших рожениц. Спасибо вам большое. Кокойты Анжела, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Не гъдау нӕ сомбон ахӕм темӕйы фӕдыл паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд тымбыл фынг интеллигенци ӕмӕ фӕсивӕды минӕвӕртты хайадистӕй. Не гъдау ӕмӕ фарн бахъахъхъӕнын алы ирон адӕймаджы хӕс дӕр у, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ банысан ӕрцыд ахӕм фембӕлдтыты ахсджиагдзинад. Тымбыл фынджы куысты хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ӕмӕ фӕсивӕды политикӕ ӕмӕ спорты комитеты хъӕппӕрисӕй уагъд ӕрцыд тымбыл фынг ахӕм номимӕ: «Не гъдау, нӕ сомбон». Дзырд цыд фӕсивӕды хсӕн ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын темӕтыл. Рабадты хайад райстой куыд Хуссар Ирыстоны паддзахады минӕвӕрттӕ ӕмӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, афтӕ ма студенттӕ сӕхӕдӕг дӕр. Мӕнӕ Перыны фӕсивӕд сты цъус ӕндӕрхуызон, раздӕр уыдысты хуыздӕр. Мах зонӕм, советон хицауады фӕсивӕд дӕр куыд дардтой сӕхи. Мӕнӕ журын афтӕ асы мӕнӕ Ерыны фӕсивӕд сӕхи хуыздӕр ӕмӕ ӕвзӕрдӕр нӕ дарынц. Ӕгъдау, фарн ӕмӕ кад парахат кӕнын фӕсивӕды хсӕн у ахсджиаг ӕмӕ зӕрдылдаринаг хъуыддаг. Йӕ бахъахъхъӕнын у алы ирон адӕймагӕн дӕр йӕ сӕйраг нысан. Сывӕллон схъомыл кӕны уыцы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ фыццаджыдӕр хауы ныййарджытӕм ӕмӕ йӕ алфӕмблай цы миддуне ис, уымӕ. Мӕгуыр уыцы кӕстӕртӕ сты, хорз хистӕр кӕмӕн нӕй. Мӕ дыууӕ хатты мӕгуырдӕр та уыцы хистӕртӕ сты, рӕстмӕ кӕстӕртӕ кӕмӕн нӕй. Кӕрӕдзийыл баст сты. Махӕн не рмысыдыстӕм хӕдзары скъола у. Уый рауаджы фӕзынд. Ирон царды ацы хъуыддаг тыхджын уыди. Алчидӕр архайдта, ӕгады ном мӕм ма рхауа. Уыдӕттӕн егъау нысаниуӕг уыдис. Ӕгъдау у, цыдӕриддӕр ды кафыс, дыдӕйддӕр ды зарыс, цыдӕриддӕр ды дзурыс, уыдон иууылдӕр ӕгъдау сты. Мӕ мӕнӕ хореографийы дӕр кӕй дзырдтам, уый дӕр раст у. Алы фезмӕлдӕн дӕр, алы фезмӕлдӕн уый ӕгъдау у, уый дзырд у, ӕмӕ дзырд ӕвдисы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕгъдау. Цӕмӕй ӕгъдау дӕр бынат уа, цӕмӕй намыс дӕр бынат уа, цӕмӕй ӕфсарм дӕр бынат уа, уый тыххӕй хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй дӕр паддзахадон ӕвзаг йӕ бынаты рывӕрын. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты къухдариуӕггӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм рабадтытӕ хъуамӕ уагъд цӕуой арӕхдӕр, цӕмӕй парахат кӕной ӕфсарм ӕмӕ кады аивдзинад. Ирондзинад, ирон ӕгъдау уӕддӕр хистӕрӕй кӕстӕрмӕ дӕтгӕ у. Мӕнӕн тынг цымыдисон касти сӕнӕззаджысты нӕ ӕгасмӕ куыд бакусӕм ӕви бузныг сын зӕгъын сӕрмагонд алкӕмӕн дӕр, кӕй ссардтой рӕстӕг, кӕй ӕрбамбырд сты нӕ фарсмӕ. Ноджыдӕр нӕ фӕндтис ӕмӕ ацы тымбыл фынг сӕва куыд календарон планы хуызы, афтӕ куыд хистӕр карӕн адӕм, афтӕ ма ноджы кӕстӕртимӕ дӕр аразыстӕм ахӕм тымбыл фынгтӕ. Сӕмӕй ныхас кӕнӕм нӕ ирондзинадыл, не гъдауыл, нӕ кӕм нӕ бон у, уым сӕмӕй бакусӕм, сӕмӕй нӕ ӕгъдау дӕр хуыздӕр кӕнӕм, нӕ ирондзинад дӕр тыхджын кӕнӕм. Ахӕм тымбыл фынгтӕ арӕхдӕр хъӕуы уадзын ӕмӕ дзы хайад хъуамӕ исой ныййарджытӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ ахӕм вазыгджын фарстытӕ скъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы ӕнӕмӕнгхъуаг у ныййарджыты хайадист дӕр. Гайты Анна, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ногазон улӕфты бонтӕ хъӕлдзӕгӕй ӕрвитынц сабитӕ дӕр. Паддзахадон драмон театры ӕвзонг артисттӕ уыдонӕн бацӕттӕ кодтой театралон ногазон шоу «Смурфики». Артисттӕ сӕрмагонд фӕлыст ӕмӕ дарӕсы хорз зӕрдӕ равгӕвзарын кӕнынц сабиты зӕрдӕты. Хъазынц ӕмӕ ног азы ӕрбалӕудыл цин кӕнынц иумӕ. Равдыст цӕуы 3 боны дӕргъы. Фӕстаг та уыдзӕн райсом боны 12 сахатыл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Аивадон ӕмӕ эстетикон гимнасткӕтӕ ӕнтыстытӕ азы дӕргъы. Уыдонӕн та радон хатт арӕзт ӕрцыдысты хатдзӕгтӕ Олимпы уагъдцӕуӕг ногазон мадзалы. Турниры ма иумиагӕй банысан ӕрцыдысты спорты ацы хуызы размӕцыды къахдзӕфтӕ. Ӕвзонг спортсменкӕтӕ арӕхстдзинадӕн аргъгӕнӕг уыдысты куыд компетентон жюрийы уӕнгтӕ, афтӕ нӕ исӕн къорд дӕр. Ног аз Олимпы ахӕм номимӕ ӕрвылазон турнир уагъд ӕрцыд нырӕвдӕм хатт. Ахӕм мадзалӕн йӕ сӕйраг нысан у азы дӕргъы аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйӕ цы сывӕллӕттӕ архайынц, уыдонӕн цы ӕнтыстытӕ уыдис, уыдонӕн хатдзӕгтӕ саразын. Аивадон гимнастикӕйы тренер Цхуырбаты Зима банысан кодта, сӕ хъомылгӕнинӕгтӕн ацӕугӕ азы спорты ацы хуызы кӕй бантыст хорз къахдзӕфтӕ саразын. Уыдон хайад истой республикӕйӕн ӕддейӕ уагъд цӕуӕг ерысты ӕмӕ-иу бацахстой призон бынӕттӕ. Мы любим эти соревнования, потому что, во-первых, они праздничные и красивые. Во-вторых, это итоговые соревнования, которые мы подводим, на которых итоги работы целого года. Радует то, что оба отделения гимнастики, художественная и эстетическая гимнастика, активно принимают участие в этих соревнованиях. Мы можем сказать, что в этом году у нас на чемпионате первенстве РСУ Алания трое гимнасток: Качмазова Анна, Бекоева Виктория и Хубулова Анастасия выполнили норматив кандидата в мастера спорта. И помимо этого у нас перворазрядников тоже много в этом году. Вот. И это радует. Наши гимнастки принимали участие на республиканских соревнованиях РСУ Алании. Это на День матери ездили, и было много призовых мест. У нас первые места были. Это очень приятно, когда вот наши дети занимают хорошие места. Были на традиционных соревнованиях. Это для нас уже традиционный выезд. Это Кубок РСУ Алании. Там они посвящены памяти основателя гимнастики в РСУ Алании Казимы Васильевны Дулаевой. Там мы очень успешно выступили. Тоже была и золотая медаль была Качмазова, она взяла 2 бронзовые медали. Но на таких серьезных соревнованиях это хороший результат. Стыр куыст бакодтой ӕрмӕст сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма тренертӕ дӕр. Сывӕллӕтты куыстӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Ног азы бӕрӕгбоны цытӕн ӕрвылазон турниры хайадисджытӕ арфӕйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой сӕ тренертӕ. В эстетической гимнастике у нас выступают гимнастки с возрастной группы 6-8 лет, 8-10 и 10-12 лет по 2 команды. Вот. А в художественной гимнастике у нас от 2018 года до 2009 года самые младшие и старшие дети тоже выступают. Это очень приятно. Программа очень усложнилась, и тем не менее мы стараемся, чтобы мы не отставали и работали на уровне. Спортивон мадзалы иууыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдыста, уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ грамотатӕй. Оттаты Алена, Чихойты Альдина, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъды абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 5 январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, уардзӕнис къӕвда, мит хӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 3 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уардзӕн къӕвда, мит хӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, уардзӕнис къӕвда, мит хӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр уын уӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.